Pang maan saih cara nyi ajak dua. Pesombong tu jeneng tu ah. Jeneng, jeneng, jeneng. Ya, hebat tadi anjingannya ya. Mana ada anjingannya tadi? Oh, hebat sajan. Inget yang ngaturang ayah di anjingan pidan tawangi, Rai. Mungkin ikut dulu. Yang ingat, pantes. Helen jani kesatuya. Lalu, unduk apa tu Luh ané kasatuain kén Mbok Luh? Lautang Luh. Madé Rai apa muni? Lautang, lautang Luh, orahin Mbok, mangdén Mbok tatas uning Luh. Ngiring Ida sasuhunan. Wénten dini, ngiring pamargan Ida Dwagung Istri, sang awrat dini jagat Radin Raja sih, kan? Ida Diah Sri Walu. Sané buka lokta, walu natén dirah ngampu pesengan Ida. Irai, mangkin, Luh. Nang cingakin jagat dini. Di Dirah Diraja. Ya di moni pangubaktin ya i panjak. Kadi rasa kangin orahan kauh ke juga. Saja tulus saja. Ulian nyén? Nyén tuaning ranaya? Ida Hyang Betari panginawang. Ida Hyang Betari tuaning rana. Sing kinarsa kapicaya. Ida nak mulan suéca. Asing-asing ketunas sampun prasida kapicain tu. Irai. Di suba tajeg Sang Hyang Prasango Adipati. Kénkén tugas ragané jani? Ani patut banten kasar nang sapunika. Nah, dué suba. Wau mangat tira jani. Tekéning kakinan. Saja tulus saja, Luh. Maru saja siap mau inget kapining tugas sejak dadu sing inget. Kan tugas tangkil jadi kénkén. Kasih luka Ida Hyang Betari. Hei. Siaga nyi jani? Dadak matur nyi. Angin. Pijakin namakan titiang Ratu. Ratu sesuunan titiang. Sang awrat iriki ring jagat Dirah. Durus medal, durus medal angin Ratu. Mungguing upacarané ring purian sampun sampi dabdab antuk titiang. Patut durus mawungu Ratu Hyang Betari. Oh, gelis kareng saturan paliwaran. Lung, lung. Sira beli suruh pirsanian depan. Menciri tak kalau hidup pacang medal. Irai. Lén. Prajani suryané remrem. Ulian nyén? Sira Hyang Betari medal. Kawisésan itu sané. Nah, tuh suba. Oh, winur sida piak dadi keraman. Sri Wanu Ratu ing Dirah Tanan Singal. Angop saiwati. Ratu pangruwani kanang Dirah Diraja. Iparayangan negara arep medal enjing lawan ini paliwaran. Inggih titiang sampun siaga napa nyuwun tel bawecanan Ratu. Patut durus mawungu Ratu Hyang Betari. Ratu, sakadi atur mbok titiang. Ring gunung, ring alas, rerehan titiang ngajuk Ratu. Sang Hyang Giri. Sang Hyang Giri Putri nyalantara mapayangan ring anggané Ratu. Wah, om pipi paliwara nini. Ayo, titiang. Wah, om pipi paliwara nini. Inggih titiang Ratu Hyang Betari. Aja, aja, aja kita amuji-muji ritual sira ramaya. Boya ja titiang amuji-muji Ratu. Kawéntenan sané patut aturin titiang. Wantah kawéntenan anggan Ida sané aturang titiang, Dwagung. Ontian lila ritual sira rami mimih. Uli maka saturan. Angop, sampunang ja titiang, sampunang ja Ratu. Kadi rasa gumetak gumitih samian ngemelingep Ratu. Ulian Ida Hyang Betari medal saketala. Sangkaning kawisésan Ida sané Ratu, ya suba. Inggih titiang. Aja kita nunaning priyatna, aja nunaning. Inggih titiang wantah sairing Ratu Hyang Betari. Ontian mawas-awas sira rami mimih. Ri kahanan kanang sapu. Nggih. Mangkin selah-selahin puniki kawéntenan bencingan dué. Ontian rami kanang jana pada ngantek ri sapamijil sira. Patut madaging Ratu. Ramia ulian napi Ida Hyang Betari pacang medal. Siaga panjak Ratu, wang jeron Ratu samian. Inggih titiang. Aja nunaning yata, aja nunaning yata. Inggih titiang wantah. Titiang sampun sayaga, nampa nyuwun pamedalan Ratu. Wah, kamu pepayan kotor. Giri Suta Saraswati. Ya. Sakadi Sang Hyang Saraswati. Mapunya tawang. Kawikanan Ida, kadigjayan Ida Yukti. Menawa bener luir saturan. Yén mingkéné siapa wani lumiat lawan sira? Sira sané wania. Tan wénten purun lumiat ring anggan Ratu, sami punika ngalap kasor nungkul ring anggan Ratu. Kadi rasa kangin, nah. Nikang Ratu kauh geger, kapining panjak Ratu. Éling ké manusa, buta, pisaca, jin, sétan, Inggih. Kamang, mudi, bergala, bergali, yaksa, yaksi. Tuh, dia merupa manusa, jin, sétan, gamang, bergala, bergali, kumangmang, onyang, tunganap kasor. Ontian déwata nawa sangune, déwata catur loka palane, Sang Hyang Sapta Resi. Retes tesangeton ri kraman sira walunan. Padingeh nyi. Kita nyen kawisésan Ida Hyang Betari panginawang. Yukti madaging Dwagung. Datukan kawisésan anggan Ratu srika sané. Apa sawit yang saman ada. Napi sané ranayang sapunika? Oh, nana lén ri sampun yang patan sira rami mimpi. Oh, nyiwi tape, tape, panugrahan sira yang yang. Betari marikanang kayangan lan. Dingeh nyi. Riantukan suécan Ida Sang Hyang Betari, mangkin kesungsung antuk Ida. Ida Hyang Betari Dalem suéca, kapining Ida Hyang Betari di sesuunan iraga tawang nyi. Oh, mugia sira ya, Durga Maha Birawi. Maweh panugrahan, aji panglepasan, matemahan aji campur taluaran. Nah. Riantukan Ida, Sang Hyang Durga Birawi sampun mapica panugrahan, sané madan atma kelepasan to. Aji kelepasan. Iya. Sidi angan paling luwih, Ratu. Jangkep ikanang pangiwa kelawan panengen marikanang, Ratu. Nah, uninga. Pangiwa panengen. Itu sampun nguasa-nguasa. Aduh, suba. Angob sayuwakti titiang Ratu, inggih sampun ampi. Lah enak pada kawingking, lah enak pada kawingking. Inggih titiang wantah sairing. Inggih titiang wantah sairing durus Ratu Muda. Bareng lawan sira. Iring, iring itu loh. Ratu Hyang Betari. Riwusan iring titiang Ratu medali riki. Menawi ké wénten pawecana titiang ring titiang wangsulan Ratu. Betari. Wantian luir kasiraning tirta amerta rituasira rami mémé. Napi sané mawinan? Ledang kayunangané Ratu sané mangkin. Napi sané ranayang Déwa Agung? Ui, sampun kasidan sira rami mémé. Dumadak Ratu pinaka pamurwani kanang kira-kira. Risampunangané Ratu prasida puniki jumeneng agung mawisésa jagat Dirani Raja. Uli kahanan kanang jana pada makabehan. Ikang wadu sumuyu bakti tanana wani dunia. Samian Ratu subakti ring Ida Hyang Betari sesuunan titiang riki ring Dira. Mangkana juga ikanang jana pada makabehan. Ban surut-surut dang larakan ikanang agama. Bakti kelawan dewa, anglaraken ikanang yadnya. Iya, angawé sutrepting ikanang swadésa. Sahananing punika sisya prasama, panjak sami, sami nglarang subakti. Mayadnya punika ta sapunika. Inggih, patut Ratu Hyang Betari. Nika sané mawinan doja titiang Iratu ledang kayun Iratu sakadi mangkin. Mangkana juga anda pangubaktin tengah kerbu. Satmaka mamertaning kauripan sira rami. Meningah, Mbak. Nak mulan titiang subakti sareng adin titiang, malih pidan malih titiang subakti. Pocol titiang dados wang jero sayang dikiring Dirah Diraja, madué titiang sesuunan. Sakadi angané Ratu. Ijo ben ngalih, Rai. Kapan titiang ten subakti? Nggih, titiang sapunapi? Sapunapi titiang? Mau tama sadinaning mangké. Nggih. Nemoning korbaning kana kajang kliwon. Aduh. Pakai wayang. Nggih, sapunapi kayuné Ratu mangkin? Wayang mangkin. Sapunapi kayuné Ratu mangkin? Rayan sira rami mémé asuci laksana muang dedali marikan. Inggih, titiang wantah sairing lan jadi iringan Ida Hyang Betari. Titiang sairing. Serba pagenep piranti pasti. Inggih, Ratu. Titiang wantah sairing, titiang wantah sairing. Ayo, titiang. Enak tumut lawan sira rami mémé. Titiang wantah sairing. Asuci laksana marikanang tetap. Ayo, titiang iring. Terus, terus. Oh, iya. piranti. Sampun, sampun, Ratu, sampun siaga, sregep antuk titiang. Yan samangkana lahenak dedali numuhun. Inggih titiang wantah sairing. Siagayang ibannyane lo, ingetang kéngkén pidan ajah-ajahan di Dirah Diraja. Aja mangedoh, aja mangedoh. Tumut dedali lawan. Inggih titiang wantah sairing Ratu, durus Ratu dedali. Titiang sampun nampa iriki Ratu. Aja mangedoh, aja mangedoh. Inggih titiang wantah sairing Ratu Betari. Titiang sampun nampa niki, Dwagung. Inggih patut durus Ratu Betari. Ratu ada Dali, ya, suci laksana. Ngiring wang jeron Ratu sareng kalih iriki. Listu ayu angob titiang antenan Dwagung. Wantian riwu sasuci laksana. Inggih. Purna tanpa wali duka ritual sira rami. Sayuwakti Ratu. Ledang kayunan Ledang kayun Ratu sane mangkin. Mangkana juga menget sira rami mémé rikang wicara. Napi nika? Éling ring anggan Ratu, wénten bawa wicara puniki, wicara napi punika, Ratu Hyang Betari? Onwe nanak sunu sinunggal sira Diah Ratna mengalih. Duh, sajan dirai. Waduh, anggan Ratu. Oko adiri. Putri Dirah Diraja nyén kadén itu. Diah Ratna mengalih. Nah, inggih sampun akhir. Luir penah surat sari satmaka puspa kencana mas jiwa permanan sira rami. Inggih sayuwakti Ratu sesuunan titiang. Okan Ratu taler. Satmaka pengantungan jiwa permanan angan. Inggih. Ya tulis duayu perannya anglara kanikanang suputra. Satmaka Ida Hyang Aji Saraswati pelemahan ring anggan dané. Wikan ayu tur mangkin Ida nglarang suputra. Nah, putra mau. Siapa tan lila anu sunu peranyan luir kayu. Sira nak ten demen, tiang demen madué sesuunan kekénten. Ya sampun api, sampun api. Mangkana juga nanak Diah Ratna ngalih. Sampun kapinang, dé sira Prabu Erlangga marikanang. Oh, sayuwakti Ratu mesakit tiang yakti. Nak suba kapinang kéngkén ni. Nanging, ri pirang dina sampun sira maharaja prapta ing kéné. Nanging katekaning mangké, durung ana panyedek ri kapang karya pangambilan. Nah, nika sampun, sampun. Déréng wénten. Kayuné nariin nika. Déréng wénten panyeken kayang mangkin. Sampun api nika kayuné? Antian marma marikanang antu werdayan sira rami mémé. Pedingahnya. Was-was kayun. Nah, tuh ya suba. Inggih sampun api Ratu mangkin. Asasih langkung sampun sira Prabu, Prabu ing kéné. Nggih. Wénten sampun bulan punika Prabu Erlangga polih tangkil ring anggan Ratu. Katekaning mangké durung pastika. Durung kepastian. Maka pengambilan pengamet sira nanak ya. Oh iya. Mangkin déréng janten punika kepastian. Kepastian, né. Sapunapi kayuné Ratu mangkin? Mangkin, né. Lila juga pira kabinawan yan sampun kapinang Ratu mawarang kelawan raja. Inggih, tiang demen, nah. Enak antek hakelo. Nanging Gajih tiang jagi naik, jagi naik. Beli karya pengametan, kita pinaka mengalami kanak karya. Sing ati, nah. Ah, bener. Ah, om dudunyan. Ajan bungut ke gebuar. Ampura tiang aja mok tiang. Sing dadi lo orang-orang bungut sebungut itu. Iya. Ni milu jenengnya. Ampura tiang Ratu Hyang Betari sinampura. Nek tiang wantah ngajum kénten i Ratu, sinampura tiang, nak ngorang mbok tiang. Dia besangat sing gitu. Ya ampura Ratu, ampura nika banget. Nah, kéweh san mémé ngalih sisia pang maan saih cara nyi ajak dua. Ayo, besombong tu jeneng tua. Jeneng, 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 jeneng. Ilung sing jeneng. Sekam to. Yati ya. Yén sing mula ulian bagia to, ija ngalih panyeroan, kéweh ban makaung, budi nyi tidong beneh, budi nyi boya. Ah, bungut tua sedot yang nyen. Dan mok tiang, bangsat yang tu, namun kan cara ngomong di Banjar tiang, suka ben tiang. Ampun nak, kénten nak, suka ngarep panyeroan kéto, tu ajung kéto, tu, wah, tu. Ujang nyi itu nada lima jenangnya. Ada yang di Pasar Senggol Gianyar tu. Eh, nyinyet kada nyido. Ah, jadi ada, jadi asta ni dah lingsir. Apa lingsir? Amat ni jeneng jelema. Apa gede san sekayan di saya tampan di gumin benang nyi ngangkat. Engkén belum bom, lingsir. Aku. Help me, please. Ngusak-ngusak kayun jero mangku kan poloni dini. Nggih, ya anak kénten wau, Gék, men suud ngigel nyén ajak lali, Gék. Nyén Gék, nah, nyén Gék. Tiang. Tuh ya jeneng tuh kéné kes-kes, ah. Dah, pura, pura tuh. Terus, kejadian. Napi sané mabih. Aso. Aso pula. Aduh, tuh, ampunang tuh, prajani sakit basang dia, aduh. Ampun, kénten tuh. Jadi, Inggih titiang. Pang sing makelo nya. Eh, wéh, konén, bénjang. Inggih titiang wantah sairing Ratu Hyang Betari, sapunapi kayun Ratu mangkin, masih lebih lereh bé mapangan. Ngiring tuh. Kéngkén ya cara anak ngaé jelema pang nyak kéné. Niki. Aduh, alah, ujung acem sampean. Niki nak jelema semua niki tuh. Semua. Apa nak? Yén sing sayang tuni apa kecelek rasné. Apa dia celak tuh? Ngaé-ngaé kéné anak celak né. Mat. Oh, matan tiang, ah. Makanya tuh lengkapin bungut tuh mepetau. Hei. Dah. Dah. Aduh, tuh ampunang tuh. Jangan tamising dia lagi tuh. Bibi, Tiang. Bangun bareng ajak mémé nyatua. Dekat! Bangun! Ya, baik lu, baru saya. Mapan nyai sisia andel-andel mémé, né jani kemu ngaé banten. Jaga merajan agung. Masih jang pang digelis pengambil. Rauh pengambilan ya anak-anak, nggih, nggih. Yén payu pengambil nyi ngelangi di komoh. Acan. Nyi makepu di lawar plek aja nah. Nggih, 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 nah di war plek. Nah. Ada war. Apa lawar apa bungut nyi malah? Plek. Bes, bes, nah, bungut. Nih, cerik, cerik, buang. Ih. Inggih, titiang. Sergapong. Inggih, titiang jagi. Kénten. Mémé ngantos. Inggih, inggih. Inggih, titiang wantah sairing Ratu, lan jani dabdabang lo.